Clywch lir nef yn sainion un, herfi cheni coedwadyn. Heddwch sydd rhwng nef a llawr, diwadyn sy'n un a nawr. Dewch bob cenedl rhys yr hod, unwch ar analaeth glod, bloedwch holl a llawen dref, ganwyd Crist ym Methlehem. Clywch i'r nef yn sainio ni. Yma ddydd Nadolig, a croeso mawr i chi os ydych chi'n engwylio fi, wel chwarae teg i chi am gymryd amser ar y diwrnod hwn i feddwl efo fi. Dwi ddim yn bwriadu rhoi myfyrdod hir. Yn syml, dwi jyst eisiau gofyn be di'n ymateb ni i gariad Duw yn anfon i fab i'r byd yn mwyn ni. Mae disgwyl i ni ymateb i anrhegion yn does, a mae'n siŵr fod na waith diolch gan bob un ohono ni eleni. Ond os oedd na anrhegion o dan y goeden i ni, wel, doedd na'r un i'w gymharu a rhodd hon roddodd Duw i fab yr arglwydd Iesu. Yn gyntaf, mae'r anrheg roddodd Duw yn anrheg addas i ni. Pan dyn ni'n rhoi rhodd i rywun, dyn ni eisiau iddo fo siwtio dydyn ni. A'r hyn roedden ni i angen oedd gwaredwr. Mae digon o athrawon moesol wedi dod i'n byd, ond roedden nhw a dyn ni'n methu cadw at y safonau uchel maen nhw'n ei gosod ar ein cyfer ni. Dim ond i ni dynnu ymaith yn heuogrwydd, yn cymodi a Duw byddai'n gwneud y tro. A felly dyna pam bod Duw wedi anfon gwaredwr ato ni. Mae'n anrheg heb ei heiddi hefyd. Fel arfer, dyn ni'n rhoi anrhegion i'r bobl a gosaf ato ni rhai anwylaf yn golwg achos maen nhw'n deilwng o'n cariad ni mewn rhyw ffordd. Ond mae Duw yn canmol ei gariad tuag ato ni, oherwydd pan oedden ni'n dal yn bechaduriad, hynny di felly'n elynion iddo fo, bu Crist farw drosto ni. Nid dod yn feddyg i rai hwnna iach wnaeth o, ond i rai'n marw o feirws pechod. Ac yn drydydd, roedd o'n anrheg drud. Mae pobl yn gallu gwario llawer ar anrhegion, ond dyma'r un dalodd y gost fwyaf eithafol, gan mae dod i dalu pris ein drygioni nath Iesu. Dod nid i aros yn y cryd, ond i dyfu, a chael coron o ddraen yn anrheg gan y byd, cyn wynebu'r tywyllwch eithaf a'r galfaria, mwyn i ni ddod i'r goleuni eithaf gyda Duw. Be fedrwn ni, chi a fi, ei roi i Grist mewn ymateb? Dyma chi englynion ysgrifennes i rai blynyddoedd yn ôl, yr anrheg a roddais. Ar agor dy ddrud anrhegion o aer ythys a myr, io'r tirion. Yn o gwel, mae un galon gyda hwy, fe gei di hon. Un galon na all Gell ei diolch, a deiaf i blygu yn sain yr angylion sy'n hedeg uwch dyfeidu. Un galon yn y golau yn newid dan awen dy eiriau. Un galon oer i'w glanhau, un daith i sgeisio disau. O dy gymell, a elli ei harbed o'i derbyn, a gerddi ar y daith, a fentri di ar astell farw drosti. O tyred, fab anturion, ni allaf roi gwell nag anrhegion y tri doeth. O tyred, Iôn, a hawlia letu nghalon. Bod i chi brofi bendith y diwrnod hwn oedd chi fyfyrio ar gariad rhyfeddol Duw. Bywyd ddwg a golau ddydd iechyd